wana o Yesu, wana o Yesu, le faula o e u lo uanga le faula o e u lo uanga faula o e u lo uanga wana o Yesu, wana o Yesu, le faula o e o lo uanga le faula o e o lo uanga He's the Savior of my soul. Oh, my Jesus, my Jesus, He's the Savior of my soul. He's the Savior of my soul. Jesus, Jesus, Jesus is the Savior of my soul. He's the Savior of my soul. Hallelujah. Hear my mother. Fanene ida oe Ipo ia oe Ia o maele tupu Mane atua o le whawau Mai lea tupulanga I lea tupulanga E vi ia lo suafa Hallelujah. Tumauia te oe le whamanuma le whale tanga. Le atua o Samoa, le atua o Ekalesia, le atua o Whapotutonga. Nu ai galanu mangangana. Ma le atua o Malo, le atua o Atunu. Le atua o le poto, le atua o le malosi, le atua o le tomau ai. Toa tutuli vai uma matauta, ue lau feiva lau pa ia malo mamalu. Tumau ia te oe, le vi inga le whamanuma le whanetanga le netaya. Whafta i
tele lau tama. Wauria upenga te whailangi. Le alu alau sa wale le nei aso alu mare afi alu mare mana. Manu olia ngā lue ngā leo lo lea. Mātou vi ia lo suafa e whawau ono o Yesu. Amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Fatalo ko ni jao si tatou ainga ia leli. Fatalo falava ile ngai mai. Ia ainga te tasi ia ile atua le inga faftai fo mo nei vai ngol taiao tatou fa malosi ai fa mlianga le atua. Hallelujah tonu tatou ainga. Ia anga le atu le atua pa se yuli fatalo le au fai leone Matsini talofa Theodonia ia talofa Patis Salatielu talofa le taiao le aingo fatutua ia vi ia le li ala i whangunga le ma le forma ia whamanu sua fo le li tato ia le upto longo le taiao hallelujah ia mo tato tusi ile tala le al tato tusi pe ona iai ile va yaso. Hallelujah, le tatou te iai ile tusi ile kalesia I fila te whaia. Praise God, hallelujah. Ia leli. Ia wa. Le tatou te ile tusi le mta upe tolo tusi whalinga. Ia au tatou wa ile kalesia lo na ono leo se kalesia o whamanu. Ianga rauti il whai upule se tu uime iai whamoi ole o iari ki hata avita. Hallelujah, mana onga le ia tatou lima le ki, praise God. Ki le ona o Yesu ke riso o ye le ki o le fale o tawita a tatala, ele aisesi na te tapunia. A tapuni ele aisesi na te tala. O me umu o saunia ele atua. Ia ele angara le si ava fatau ta alofa. Famune atu le atua isi o tatou ainga. Fo ele apati saltielu, vi ia le nei taiao. Aftai mo le fa manuia mo le fa talofa le nei taiao pa se yuli vi ia le ia ne o tatou wa ai le karesia I fila te frame ta po tolo fa po fitu le wi le kia ta mai tatala le sina te fa mawina mo wo lo wo tatala le fa to wo tu ina ia te o le fa to wo matala hallelujah isel mana ia ano no I fight to o tatala ele I mo o o tatou te fatino inai hallelujah le follow ino mo le tala ia to le fe au le tala le ia le atua it's open for you so stangata lava te tala no Yesu stangata te fa malosi I lale nga pa ia e matala lo no langa ia e matala lo no langa o fa manu yanga I lo no langa. Hallelujah, tupu lo na olanga, aisia langa lau e whaarama, soa iai, ile whaamanu yanga whaale nganga, whamaile ole tala lea, wa ulo owa I titi lo malosi, wa owi lo whaipe valu, wa ulo au ngā luenga whaauta, wa utu ina atu le whaitotoa, ua awanoa, ele aifo isi nate, mawhaia ona punitia wa ia te oe sina malosi titi, ma ua e tausia la upu, ma ua ele whaafitia lo wingoa, wa ia te oise malosi titi e sere whaafitai ile atua, wa ile malosi titi o le ase mea wa e maua e ala li talia o ke riso e whai mali I ma whaola. Whaasoa atu le nganga pa ia. Hallelujah, tala no atu le nganga pa ia, peo le malosi titi le pie, pie whata wemu I tangata whapepo ame te mwhaia aile o le tatia mai le nganga pa ia o lona whaamoe moe le o oe. Hallelujah, ole winga le nganga pa ia na whaia mo oe na whaia mo au. O fua ina ia te I tātou, hallelujah, le lava mea lofa. O le malosi na le ia te o le nganga pa ia. E le o se malosi o stanga. Hallelujah, ina maifo ia te I tā ua mea umavi ia le li. Hallelujah, praise God. Tu mai ia te I tā ua le ki o le ma, o le fale o tā vita. Vi ia le li. O ai, o lo ia ke riso Yesu. Tata lia Yesu watu ina mai ia te ita u.
Ta te whaasoa i le tala le leia le atu. Ta te whaasoa ina i le upua le atu. Ta te fola i le upua le atu. Ta te tufa atua i le upua le atu. Hallelujah, ma tātou whaipolo kalame mō tātou ainga mō tātou uso ia le li. Whamai wa uloa i ate oi sina mā losi titi. E sele man, au e te le popole po e te alu i fia su e mai se mā losi. O le ale mā losi nā wa i ate oi. Hallelujah, o mai teimi o le atua i lo langa e whao ngā oe le atua. Whao ngā oe le atua, whao ngā i tātou e le atua e tusa o luna whetarai mai. Ina ia momoli ai lana sava le whaonga o le mena o le malosi titina e leilo e stangata pena e alu se a onga pena e alu ni a o le malosi na watu wina ia te oe e le anganga pa ia watu ina atu le anganga pa ia te oe fo ina mai e ke riso mo i tato o e whaatu otua ilo na lava suafo ina ia o tato a le anga ima ia o tato fia whauta o otu ina atu i lātou o e whai mai o iutaia i lātou ai le ai o le sūnako o Satan. Whaauta o tu ina atu i ate i lātou o tu ina atu i lātou o i le sūnako o Satani o e whai mai o iutaia i lātou ai le ai lava a ua pepelo i lātou. Whaauta o te taita i atu i ate i lātou ina ia lātou o atu i o luma mai fo atu i au vai. La tau te loa foi o au ua oua lo fatu i ate o e vai le alo fo le atua i ate i tāu vai wha manu i anga le atua fo me o te taita i atua i la tau fai mai o iu taia aile o le su nako o Satani tele tangata wha mai wha aulaina a ua tātou vai atu na o a mio a whati Apollo Hallelujah ia e mata ala ia o mata me taita i mai tai mai sau ifo i ate o i ka ua ifo mai ua whaatanga ele atua mai le atua o vatua i ate o toi hafo maro e bule iwo Hallelujah o te taita i ate i lātou ina ia lātou o atu i o luma maifo atu i o vai lātou te iloa foi o ua lofa atu i ate o lātou te vai mai lo leanga lātou te vai mai lo vai la tu te va ai mai lo ngao malele ai o se me ai el tangata lilo na i to tonu ia te o le tonu ia te o le tonu ia te i tato o le olo o fatasi ma i tato sai ai le atua ia Iosefa sai ai le atua ia Tabita sai ai le atua aleluia ia Ruta sai ai le atua ia Mose vi ia leli na walato ilo walato wa ai haleluia ai o te taita ina atu, la tau te ilo le leila o le atua wana, whaia lea mea, o le atua e to tasi e le o stato umarosi. Hallelujah. Wa e loa tangata whape nā ola le anga maola wha le tonu. Ia le atua e bule esifuru mare, esifuru. Wa e tausia upuolo ono sai. O lea foi, o te tausia i ate oi le eitu aso, ma le eitu aso e tofo inai. Eo o mai le lalolangi uma. Eo o mai Yai ie ono nofo i le lalolangi. Praise God. Te wafu eo o mai i le lalolangi uma. E tofo ai ie ono nofo i le lalolangi. Io e. Lo i ele ono sa ipa ia watu ina mai ele i tātou te wa ele ono sa ina whaatino e keriso. Tātou wa ele ono sa i o iopu, tātou wa ele ono sa i o keriso. Hallelujah, i lungo le sa tauruma mea uma. Haina ia alanga mai e whamangalo. E whamangalo atu ia te ilato wa lato le ilo le mea ua lato whaia. Whapena le mana ongo le fionga pa ia te le atua i ate i tātou, tofo mai le atua i ate i tātou i upu, a tangata i me whai e tangata, tue whafonga mai i le whapunga le ua e tausia le upu o loo ono sai, o le afoi o te tausia i ate oe, i le tua aso e tofo inai. Luna winga i elte i me tofo inai lo ono sai, aia ua tausi oe leli. Hawa e ono sai lo ono sai pa ia o te tausi i ate oe.
Hallelujah, praise God. Pero le afionga le atua ia Iosefa, ia Iakopo ina o le ala I patana rama. Umana moe Iakopo ma wa ail faalinga I angelo a ea e mai foifo. Lo whapea mai leo le atua ia te. Praise God, Iakopo o te ia te oe, o te tausia oe. Hallelujah. O te whaia mea umalawa e te loto ia. Praise God. O te toi whafo I mai oe I le no nei. Se ia o whaia le mea ua o tau toa ia te. Tālofa te o si o, tālofa. Ia leli. Ia whapena, hare whina ngaro le atua e whapena. Hallelujah. Lona whina ngaro ia te oe ia te a uma I tātou umalawa. Praise God. O mali aso e tofo ina I tātou. E whapena. Hallelujah. Ne o mai o le li e tausi a te tātou mana ia a. Ai o mai le larolangi. E tofo ai ia ono nofo I le larolangi. Ioi. Whapena leo o mai o le whiawa le tua tofo ina fo I tātou pe on tofo ina o iopu. Me umana o ia iopu mai le atua ia satani. E te whasoso mau inga mau kala. Ia aro. Ia iopu. Ai lea nga e tau mwhai se mea e te tau whai e so lanu ma so marosi ki nganga lengi o ngifo wa e io e saua sana e pa ileola wato sana e pa ileola o iopu a mea uma o ia te ia o lona tino alu tamu ia o uma le tino o uma me whai a iopu o uma le mau a ingo o iopu no whale anga le uso me fia pa le tino ia le pa ti e fa ma ia ia nga I mai ia te tātou. E fa mai fo na tofo I tātou. Tātou te tutu mo tātou fa pe fa aftaita ma mo fa ma. Fa aftai mo nei mo fa ma o mai asa mo io. Praise God. Langa tātou te fa aftai a wale se fa malolo ina I tātou. Tātou fa aftai atu nei lole o ta ma tātou te loa. Fo ia tu ia te ia fa pe atu. O ia na ia ta mai o ia fo ina te aves. O ia na ia tau mai au mātou e au mai, o ia fo ina te abe ese ma ta ofi a te I tātou. I soa fo ia su tātou te whātou nua ina mai, le ki lea. Ki o le aingo ta vita tātou te tau tala ai le whātou tua. Hallelujah. Tātou te maro losie. Ia le lifa I upa sumana lua. O le manu malo a sumartasi, whauta, o te vave alu atu. Ia e ta ofi mau I le mea ua ia te oe nei abe ese se tasi lo upale. Le ua ia te oe le upo le atua, le ua ia te oe le a fionga le atua lo ua inga ese le matautia o lo tatou tausi I a fionga le atua. O lo tatou tausia o a fionga le atua e maoni le atua o ia o lo tatou tarita o lo tatou taui e matua tele la. Aisia. Tausi le a fionga le atua aper amo. Hallelujah. Upo le atua. Mai ia aper amo. Una tofo leo le atua ia aper amo lua suma lua tusia. Kenese. Ave lo watali o lo watali e to tasi o le a fionga le atua. O isa kolava. Mai awa luatu le maunga moria. Hallelujah. O si me le taulanga ia te au. E ave le atali e fasioti o si le taulanga. Me tau lia fwile a fionga le atua ia aperam. O lau whanau e manu ia le lala avel tamaititi. Tau mua mai. O lela avel tamaititi. A leo fetala ile atua o lau whanau o whela la o so mai hai. A langa o lea whatua tua. Tali tonu aperam o ia lava na fetala I mai. Au mai o lau whanau. O ia fo ina te whaia mea. Na te whatupu ina mea umalau. Mana whaia, mana whaatau no hina mea uma e ia isa aku. Amen. Praise God, leo ave isa aku. Ave le whaatua tua o apera. O ia na ia au mai, o ia na te ave sea. Me le whaatua I whaftai I le atua I mea uma. Whaftai ngā apera mo I le atua. Le atua o ena e au mai, o e fo I e te toi ave sea. Na alu apera amo I lona whaatua tua e whaatau no. Toi fo I mai a aper amo maro nā tali. Toi fo I mai a paisa usi ta I le upua le atua. Hallelujah. Ele leile atua.
mana ia le tala le fine fo ia le wa aita lafu o tilo ntolua o tilo na tolua ai aita lafu ale la fa tau to miti o mana o mali tamalo le aita lafu ai to miti avatu isel mana io le tato fa lo mo ia tala al tangata o le atua ya o saula ya el seia le fa putu o tapuni le potu la uange le fanu ngao ia no wainga hallelujah ta pena o ile atua te faia le ngaluenga via le ta pena o indi nganga o fa le tonu o indi nganga o ngao fa le tonu yo taf ave fa tumu ile upo le atua fa tumu le sua o le nganga pa ia fa tumu le sua o le nganga pa ia mau fea mau mai le upo le atua fa tonu le upo le atua o mol ia ile sua o le nganga pa ia fa mai wa umale wa umatini fang praise God wa muta fo sawur suau e muta sawur suau ia te oi unga kelo ngai oi wa ngata ia na no fono folea hallelujah wa e no fono fa pena ona vai o tato wolang le ngata la hallelujah uma wa mata na vai e malo wolang o le mea ngata ai le mea o ngata io le la ufa pa oi ia le atu praise God hallelujah ai tato ke faftai le tua ile nei tai au faftai le tua ia na famnu yanga sautu fafa hallelujah mo oe mo a uma i tato umala tato mo wele mata mo fi o le tua le tai le aingo le fatotu le aingo le fatotu e ala ia Yesu ke riso ile nei tai au famano si mai le upo le tua mo i tato hallelujah ala le kalesia fila te fele kalesia o famanu yanga le ato oe o le ata o whaamurianga le atua i a te oe i a te au i a te i tatou. Praise God. Ia le li. Ina e inu ma e ai ma o wola. Hallelujah. I le anga le leisisi le se o le tau whaauta o te wawe alu atu. Ia e tau fi mau i le mea ua i a te oe. Ni a vea se tasi lou pale. O le alina ua i a te o le upo le atua. O le upo le atua o ia te o ia te o le mea o ia te o e tau fi mau i le mea o ia te o lo wola e so i fua i le upo le atua. Pe o le fai mai lunga fai upo e vanu. Le fai upo e fitu le fai pea mai. Hallelujah. O le fai upo e vanu o ia te oe. O ia te oe sina malosi titi. Hallelujah. Ma ua e tausia la upu. Ma ua e tausia la upu. Ma losi titi ele o oist. O le fatu sal ma losi titi lea. Hallelujah le tatou talia o le nganga pa ia wai le fapio se menga e aloi se poko e do me kangaka le mo. Nanga ya ka mai ke le fai fiau le nanga sa onga i fiau. Le kaulia ngā mea. E taulia le ma losi titi o lo talia o le nganga pa ia e lo wa ai me isi kangaka. Awa ia te oe. Fai maile au so ia Yesu ma le au farsei o ma au tusiu puluka le mta au pasu ma le fitu fai upu e lua fulu e o lua sumu. Hallelujah. O mai a fea le malo le atua. E leo o mai le malo le atua ma le va aia o tatou mata. A wai ate o tou la whalonga le upu le. Wai ate o tou lava. Hallelujah. Wai ate oe se malo si titu. Wai ate o tou lava le malo si le mana. Na foi pe a aba ai me tangata ia wa onga mesa ke va e lo le leima ia ma mafa o e mare o langa o meltino langa po kala partina a le lo ma lo le o ina ele nganga pa io ma lo fa longo fo fola le afionga le tu matato sa ilia if fa amanuia mai ai le tu ia te tato tasi af masanga te o talo fa via le nei tai io praise o ia te oe se malo si titi. O lea nganga pa ia e le ilo e se tasi. Hallelujah, ele tusi na, hallelujah. E tala noa mai ele tusi, praise God. Glory, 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 glory. Se vai ngole tusi a Sakaria. Hallelujah. A Sakaria, oi e se. Fa'a no le
aso me iti. Praise God. Ese mana yole. Ole upuna e tala noa me tusi na Sakaria ta oile aso me iti. Alota no ile nganga pai. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. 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 Praise God. Eva pe mai lo le malosi e lo le fita. Le fa pe mai le fa mata o pe fa o pe sfulu. A wapo ai ea ua ino i le aso me aiti. La tau te le fia ina ua la tau va ai i le fua fa tau i le limo se lupa pe. O i la tau nei e fitu o fufonga o Jehova i la tau e fetau fetulia i le lalo langi o ai se ino i le aso mea iti. Ia leli. Aso mea iti o le ata o le nganga pa ia e whaatino i e selu pa pelu ngā ruenga le tua. Not by mind, nor by power, but by the Spirit of living God. E le malosi e lo le fita. A o le nganga o le atu. Papena i tātou, papena so se tasi o whaalongolongo le leitai au. Ele o le malosi e lo o le fita. A o le nganga o le atu. Oi se ino i le aso me iti. Vai le no. Oka se fale nga whaia solomunga. Se vai le fale le whaingi i se pape. A le fale na whaatonu. O i le maunga e tā mai la au. Fale na whai solomona. Nga lau mai le auro. Lau mai le ario. E wha mai tā la hakai. Sili le malosi. Sili. Hallelujah. Manuia. Hallelujah. Sili le matautia. Le mamalu. O le fale na muli na ilo le fale na momo. Tala no le fale na whai solomona ma le fale na whai se lupa apel. Ale mana onga lele a inga o le atua. Whau fale le nganga o le atua e tāpua. I whapena ia te oi a te unga i tātou. Te wailo mai te le tāpua i se whare sa te le mai arua e kele ka ngaka ere. Nganga o le whare sa kele. E le ima se me aia ma neia oi o le fale. E baba ai oi se ino i le aso me iti pe awa i tangata i lo uolanga whataua ma lo uolanga. Hallelujah. Le leise malosi o ia te oi aia. A o le nganga pa ia le whaonga ina o le nganga pa ia ngā lue mai tu tonu ia te oi. Ele o oi. A o le nganga o le li. Ia le tu. I le ngā leo le tu ia pa ia le tu i lau whalu. Oi se ino i le aso me iti. Whapena uma. Hallelujah. Waititi lo malosi. A ua e tausia la upu. Wa e whaalonga le mele te tausia o le upu o le so se kaimea ka kuki whaalonga le upu o le atu. Na ngata lo le mafofau o le fafine lea. Ngata lo le mafofau o uma le kaimea o wa aia kua kele le kupe ua maua. Ia lai kongila wai kala. Whaamala kongila wai kala. Ia uma ia. Aia le ua pēa ima le olanga. Ua pēa ima le whaunga le nganga pa ia le loaisia. Ua pēa i tātou whaata mala tātou wa tātou le whaia. Wa tātou le ngā ioi. Wa tātou le serve. Wa tātou le tautua. Wa tātou le auna. Ona nofo le sua. Ui ia le tō. Whipa suma le tasi. Whauta a suma lua. O le manu malo. O te whaia lea ma poutu i le manu malu o lo watua. E leto e ulu fafo lawa ia. O te tusi, o te... Praise God. O te tusi fo iai. Le suafo o lo watua. Ma le ingoa o le aia lo watua. O Jerusalema fou lea e aluifo mai le langi. Mai lo watua a toa. Hallelujah. Ma lo e ingoa fou. Vi ia leli. O le manu malo. Nia le whaima poutu. So se mea ta ua le poutu e wha moi e le whale. Poutu o le wharasa moi wha me paraselo le whale ngā. O le iwi tūle o tangata. O le spina go. Ia, hallelujah. O le poutu nā o le ngā o le tino. O le poutu nā o le tino. O lauta talu. O le poutu le o ngā le atu. Praise God. Te whaia oe ma poutu. Au tū. Hallelujah. O lo tino, o lo wivi. Praise. Ale fai ma poutu o le fale o le atua. Nofo ato ai le fale o le atua ma mea uma. Hallelujah. Praise ka dei ei le ingofo.
o le ingoa ua saunia e le atua mo oe, mo au, praise God, o le atalii, ma le afafine o le atua. Whamanuia le atua ate o le neita e aumano uangai mai. Vi ia le li ele manuia o le atua, ia le pa ia le atua, ma nawa atu le atua ia na whamanuianga. Hallelujah, au e ei tiu te mawhaiwa o le nei aso. Ia ia le manuia o le atua. O le talana le tusi ia fila te whaia. O le kalesia le i praise ka, le kalesia lea ale atua. Hallelujah. Praise God. I fila te whaia. Le kalesia na whatotua. Mana ia leo maui o rima le whatotua. I titi lau malos. Awa e tausi le upo le atua. Wa ele kiki le malos ia. Aya. Ufa popo ele atua whaamurianga. Awa e tausi la upo. Hallelujah. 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 Oh. E whapea mwhai upo e valu. Titile malosi. Ma ua e tausia la upo. Ma ua e le whawhitia lo wingo. E te le whawhiti le ingo. Ma whaangana wa e le whawhiti le ingo le atua le tama. Le atua le alo, le atua le malosi o Yesu Keriso. I le suafa o Yesu ke le whawhiti aisia. Hallelujah. Ua e tausia la upo. Ia le loutou sina o le upo te ola, le upo te whaalongo, le upo te whaatoatua, le upo e te samvali e tu sama le upo le atua tama. E ala ia Yesu Keriso i le neita e au, mātou i lo, le upo le ola, o e ana le whiau au mai, o e Keriso, hallelujah, na e au mai le whiau i lau o no ioane, e moli e ka le si, o moli mai a te i mātou ina ia tā pena i mātou, o lau upo o le ola. Hallelujah. Mātou whātua i a te oe. Mātou iti le malosi. A ua. Mātou tau sia lau upu. Praise God. Ele mawai au whaamanu ianga i pēra e wholafola i lunga le kalesia. Hallelujah. Mai o mātou i ai pē i au whaamanu ianga. O i mātou o le pautu o lau ngāru ianga. Wo e whai loa mai. Ia fo i le vi inga i a te oe. Tamā. Whaamanuia o te ngata whalongolongo le reitai au. Tu whaiwa mga aruenga, uli masao. Ai fo istasi e tau wane leifa malos. Ia ele manuia o laufi. Ia me umai lovi inga ta male alo male nganga pa ia o na o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Ia la hava vai atu le tatou poka lame lis fuma lua. Ia le li o nolo pisi lai titi a la tutula pe ia moas taimi mo tatou. Ona o Yesu. Amen.